¿Has oído hablar del sonido que retumbó a 5.000 kilómetros bajo el océano? En 1997, hidrófonos del NOAA detectaron un sonido tan intenso que atravesó el Pacífico a más de 5.000 kilómetros. Lo llamaron The Bloop, una nota ultra baja que duró casi un minuto. Las teorías surgieron: una criatura gigantesca del fondo marino, un mensaje desconocido, hasta que en 2005 la ciencia dio una respuesta. Era un icequake, el crujido de icebergs gigantes que se rompen, generando ondas capaces de viajar por miles de kilómetros. Sin embargo, incluso con esa explicación, algo sigue incompleto. ¿Y si aún no hemos comprendido todo lo que produce ese retumbar abisal? ¿Tú qué crees que fue The Bloop? Déjalo en los comentarios y suscríbete para seguir explorando lo inexplicable